jalan ka piôh, kok geuh boh lah. Sekolah teuma. Oh, meulong kan? Dak ubak Facebook nyoe, ipe-e lé ngon. Idéh, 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 beutôi, ya. Apa? Nyoe neudong juron putôh. Lôn putôh ilong watèe tawoe ngon teuk. Tapost bak Facebook, kok beureh, neudong jih nambun. Neudong yue, nyoe bupah putôh, ha. Nyoe kuda-kuda, kuda-kuda putôh. Kan nanti cukup lagak, ha. Beukah beureh nyoe. Nyoe meuseu tapost bak Facebook, tapeugah caption nyan. Amerika, patéh. Di Bali ujeuen meunoe, cuaca sejuk meunoe, kan? Padahai empat tadong. Nyan. Mandum. Nyan peutolong tu. Idong tak awal ka. Bèk lé. Lah ka rapi je. Okey, okey, ka beureh, ha. Dong, dong, dong. Okey, satu, dua, tiga. Good. Ganti, ganti. Ganti, ganti. Meunoe, meunoe. Mana agaknya lom cop, ah? Nyoe mantap gampông dah peungeut ureueng tu. Pada peugah caption luar nanggroe pane na mana dah betul dah. Jeuet sih. Kan meusadeue gon. Tu di ni tu, meusadeue lagèe gaya awak Amerika gitu. Jeuet sih. Jeuet. Ni betul, Man. Okey, ya. Gaya meusadeue kan? Gaya meusadeue. Apa dia? Ha, jadi meunyoe tadi di gaya awak luwa, ha. Di betul je buka, ha. Satu, dua, tiga. Good. Kepala nasi tak tahu. Ah, nah, nah. Dah, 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 dah. Kurang dah betul dah. Mana dia dah betul dah. Dia dah betul, tapi bèk dang tadi nyang betul kaca-kaca nyan cek ka bayi. Tapi ka penuh yum nyang kaca nyan. Mana dah betul dah tadi bèk boleh. Tak kawa ureueng. Oh, nak betul ka meunoe-meunoe gaya nyan. Kau yang kena kok kaca nyan. Betul je dah tak kawa ureueng. Bèk klik dah. Pas tiga ka haba ka. Pane awak ka. Peue nama anda awak pane? Tadi betul nyan ka kena kaca bèk ka. Peue ni dia awak pane tadi? Ha? Ya, cok, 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 padum paling mahal nyoe. Kamu potong nanti dadang. Kah bakah dah, dah aku. Nyoe bèk bangga troh dan dah foto juga gaya meunoe, gaya meudeh. Iya, kalau pesan. Kita mau dalam. Nyan teubiet brand, bloe lé-lé, meuleupah miten, tok di kedai gede. Oh, kakak, bèk, bèk meunan, kakak. Bèk meunan, kakak, bèk tempat kedai lu. Tempat kedai lu, bèk kakak bayeue tu. Yang penting teupeu, Bang. Kamoe barô trok meunyoe, barô trok. Inoe kafe lôn, adak barô trok, peusan ilèe barô jeuet dong foto-foto. Nyoe, nyoe, nyoe peugah bak meukat nyan, barô watèe gadoh ureueng ideh, berarti meukat trok ureueng inoe, bagi nyang ideh. Nyoe trok ureueng sidroe dan ureueng peungeuleueng. Bèk kata haba-haba, kakak. Apakah ini yang dah ayo haba ureueng meunan? Maka wah, kakak, pajak kedai gob, boma, kalam tan, ka foto-foto, ié tan ka peusan. Nyoe kan meurasu keunoe lôn. Keadaan lagèe nyoe. Ujeuen sabe. Pengunjung ka agak kureueng. Mai jamai dalam ni kiban nyoe. Nampak. Teungoh musim kopi, maka jih sepi. Ya, tapi kopi, insya Allah, nanti ramé lom. Di jamai lagi bai dalam kahom ya. Nampak. Nampak dah fikir ke jih dalam bulu nyoe. Kau noh? Kau, kau meunan rencana neuduek inoe, Bang? Leubeh gét neupeudeh moto-moto, neubida kedai-kedai laén keudeh. Kau bakal meunan permasalahan. Ini putra. Hai, kamoe barô trok bak nyoe, Bang. Dadang foto? Inoe dadang foto? Lagi deh. Mupep-pep beliau. Hai, mai pakai nyoe. Foto. Nyoe, nyoe, foto nyoe. Kamoe barô trok. Jadi? Jadi, hai, foto dah. Ya. Lam pep-pep beureutoh kaca, aku beureutoh beton, aku peugah rubah keudeh. Mungkin dadang foto rubah keudeh. Hai. Jadi, nyoe, Bang, kamoe bila kemah kah? Jadi, hana foto. Lagi, biet keu seulama nyoe hana pengunjung lagèe nyoe keu ureueng nyoe. Nah. Lagi, hana beudôh-beudôh. Jadi keu meunan, Bang. Mo pih lakèe meu'ah kah? Nyang bah hana meuteupeu. Nyang ureueng droen ka meulangkah keunoe keujadian meunan. Di kiban man, Bang Jamal. Ika lagèe nyoe. Meunyoe Bang Jamal. Tanyoe usaha, hanjeuet sombong, tanyoe harus ramah ngon ureueng. Nyoe pat gitar, na meulagu-meulagu keudeh. Peuti lôn bang. Ambil jaga ali keudeh. Hana meulagu-meulagu lé, enteuk dia hana meulagu lé, jaga lom keudeh. Hai. Untuk sementara jinoe, lagèe neupeugot ureueng nyan, lagèe nyan. Lagèe nyan teungku apa, mé datang ke sini, teuma kayang ke mana udép tu. Pajoh, pajoh kita-kita, dia ni jeruk dua krek. Ka bang, kamoe pih hana meuteupeu. Ya, bang. Hari rupa jih dah. Abah nyan toke nyoe. Kon tinggai bangai nyan. Peugah bong mandi nyoe. Oh, nyang keu nyan, di watèe ini beudah éh bunoe beungoh. Jalé watèe beudah éh bunoe, kapai teuh. Oh, man. Aku meunan keudeh iwoe saweue, oh, cek, cek. Nah, inan dia beudah. Nyang keu lagèe nyoe brat that tapeurang bong. Leubok keureuja di teubiet. Apa kon? Keuneuk lagu dia siapa? Kita ada. Pakon deungon lôn gata meupaléng ngon ureueng laén meucanda ria? Pakon tatega hai putéh licén, cinta tagandeng dikeue mata. Peue nyang kureueng mandum ulôn bi, hingga di intan lôn talukai. Leubeh gèt intan tanyoe lupai, taanggab mantong hana meuturi. Kok teulah ureueng nyoe? Gara-gara timang bom, keujam duit. Oh, dan ija. Tiga. Nyan, cit neukalon naseb keu cukôp lagak, ah. Beukah bereh nyoe. Nyoe meuseu tapoh Facebook, tapeugah caption nyan, Amerika, patéh. Patéh, nyan jeulaih patéh. Sorry, Kim. Kali dah peugah dengan kafe, bang. Ka. Tunjuk juga satu, dua, tiga. Dua, tiga. Kali, ah. Hai, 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 hai. Oke, kah nyoe so, nyoe support, support rang. Ha? Kak kamak kuning. Kena kejap yuk, apa bunyi lu ngawak mana tadi? Tu, bro tu. Peugah. Nyang gawat i padum lé saboh nyoe. Hai, ka pike ka ié nyoe. Pek Kim. Ha? Keudeh jubak jih. Udah begitu.